Ndaa hoyu ndi Venḓa List nṋe mukula zwi ḓo fhela muṅwali wa zwirendo kha vha vhone zwiṅwe zwa zwirendo zwanga ndaa. Hetshi ndi tshirendo tshe nda tshi ṅwalela Fizi Mbavhalelo Radebe, ndi ngazwo tshi tshi pfi kha Mbavhalelo Radebe, Fizi muimbi washu, ndi hoyu muimbi wa wa Venḓa rap, ano imba dza rap. Muṅwali nṋe mukula zwi ḓo fhela ndi nṋe honoyo Venḓa List, zwiṅwe zwa zwirendo khezwi hafhanoni, tshiṅwe tsha tshirendo khetshi hafhanoni, a si yone thandululo. Tshiṅwe tshirendo khetshi, mutsho, tshiṅwe tsha tshirendo khetshi, corona virus, tsho ṅwaliwa nga nṋe mukula Z kana nṋe mukula zwi ḓo fhela, khetshi ndi nṋe uno ndo no khou amba. Miroho ya Venḓa, vhaḽa vha sa ḓivhi miroho ya Venḓa vha tea u tshi vhala uri vha kone u ḓivha miṅwe ya miroho hanefha. Muḓagasi, zwine muḓagasi wa khou ita zwone vha ḓo zwi humbula uri muḓagasi nga nḓila ine wa khou ita ngayo zwo sokou tsima tsima zwi a ri kwama riṋe sa vhathu, vha tea u vhala hetshi tshirendo. Munna o tambudzwaho, munna a tambudzwaho ndi nnyi o khakhaho, ndi iṅwe ya verse ya u thoma kha hetshi tshirendo, ndi nnyi o khakhaho kha tshirendo tshi no pfhi munna a tambudzwaho hafhanoni tshi khou sumbedzisa vhuṱungu hune vhaṅwe vha vhanna vha khou pfha hone. Ri yo sedza tshirendo tsho fhedza, ndi tshivhotshwa tshavho, kha ri sedze heyi ndima yo fhedzisela i ri vha shumisa dzofha ḽanga u ntshumisa sa tshone tshivhotshwa, ndi khou hana ndo vhofhololwa, ndo vhofhololwa thi tsha vha tshivhotshwa tshivhotshwa, mbilu yanga yo tshena sa mahaḓa. Zwi amba zwori hafha hetshi tshirendo tshi khou sumbedza nga munna ane o vha a tshi khou tambudzwa kana ane a tshi dzulela u tambudzwa a tshi khou vha tshivhotshwa tsha mufumakadzi khathihi na vha ha mufumakadzi vha tshi khou shumisa ṅwana wawe. Ndaa. Nda tshi ḓo humbela uri vha subscribe, vha comment, vha like, vha ntevhele kha pheidzhi yanga nṋe mukula zwi ḓo fhela, ndaa. Kha ri vhonane kha tshifhinga tshiḓaho.